Gaius Plinius Paulino suo salute. Irascor, nec liquet mihi an debeam, sed irascor. Scis quam sit amor iniquus interdum, impotens saepe, mihi craeto semper. Haec tamen causa magna est, nescio an iusta, sed ego, tamquam non minus iusta quam magna sit, graviter irascor, quod a te tam diu litterae nullae. Exorare me potes uno modo, si nunc saltem plurimas et longissimas miseris. Haec mihi sola excusatio vera, ceterae falsae videbuntur. Non sum auditurus, non eram Romae, vel occupatior eram, illud enim nec dissinant, uti infirmior. Ipse ad villam partim studiis, partim desidia fruor, quorum utrumque ex otio nascitur. Vale.